Gününüz hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Studiyamızda musaafirimiz, angısı kendi yaradıcılıınnan insannarı gerçektän gözäl gagauzların koloridinnän meraklandırêr, şaştırêr, sevindirer. Muzıkant, kompozitor, halk hem estrada türkücüsü, şannı Gagauziya kultura zanaatçısı Sergey Uzun. Sabaa hayır olsun, Sergey. Sabaa hayır olsun. Nasılsın? İyiyim. Sabaadan geldim, te büünkü günü çekedeyim sizdän. Çok sevindik, çünkü bilersin, ani Pridnestrovye regionunda yaşêêrsın, ama duuman senin Avdarma küüyündän. Çok da vakıt görüşmedik. Nasıl geçti bu zamannar? Ama duuma küüyüm Avdarmadan, ama te yaşêêrım Pridnestrovye regionunda. Ama yavaş-yavaş taa çok aklıma geler bizim erlär. Elbetki. Bana dedi dostlar, deer, gel evä, deerim, beki dä gelecäm nezansaydı. Açan işlär biteceklär, gelecäm geeri. Bän burada diil isä uzakta, yakında, her afta geleriz burayı, anaya, bobaya, saa olsunnar. Damar çeker. Da, damar çeker, toprak. Te var bir türkü dä oldu, toprak alma, topraa da işlemä. Çoyu dostlar deerlär, al da işlä o zaman. Deerim, kim ne becerer? Bän muzıka çalêrım, kim topraklan işleer. Siz işleyin, bän çalacam, türkü dä yazacam. Gözäl. O zaman ölä annêêrım, ani ya Pridnestrovye regionu, ya Avdarma, neresi taa yakın? Elbetki, ana. Herkez yakın ana tarafın, ana topraan, komuşular. Komuşular, ani kiminnän diil sä ahısın, onnar da yakın. Kiminnän büüdün? Ne kadar te bu, te al bu Pridnestrovye regionundan, anda bän yaşêêrım. Varan komuşular hiç seläm vermeerlär. Orada olsa mentalitet orada. Bizim insan hep taa sıcak, başka. Biz burada büüdük, bu bizim erimiz, ama te biz bulamêêrız herkez işimizi burada. Ama unutmaa, hem bu gelmää, bizim topraa saymaa, bizim diil sade anayı bobayı, ama hepsini, topraamızı da, bizim devletimizi dä, muzıkamızı da, kulturayı, hepsini lääzım saymaa, unutmamaa, gelmää. Alesä, açan yalnız o sokaklardan geçersin, hem dä dostlarını, angılarınnan büüdün, o sokaklarda görersin, sanêrım ki, ölä yaşamak ta başka türlü görüner. Çok, düşümdä ne kadar iş göreyim. Hem dä taa çok, gitgidä taa çok. Düşünä geler, akılına geler. Hem dä taa bir şey, sayêrkana, sayêrım gagauzça. Taa ne kaç yılda yaşêêrım orada, sayêrım gagauzça. Para sayêrım gagauzça. Kasada bulunêrım gagauzça, karı bakêr bana, bän gagauzça sayêrım. Ölä küçüktän, anadan, bobadan o zaman, ayledä lafedärkän gagauzça, hep aklında var. Şkolaya gittim, bän rusça lafedämärdim. İslää sora gittim biraz taa te universitet, orada uje. Bilmeersin, ama nasıl akţent ölä dä kaldı. Var bir boy diiştirer bu akţenti, savaşêr rus dilinä. Diiştirer, çünkü çok taa yumuşak lafetmää. Bän yoktur savaştım, bendä herkez gitti ölä. Hatta lafları bilerim rus dilindä, ama hep bizimcä lafedeyim. O kadar seversin ana topraanı, adetlerimizi, kulturamızı. Bunnar hepsi senin duyguların muzıkanda da döküler. Muzıka küçüklüümdän, te dädu-baba verdi muzıkayı, gösterdi bana, ondan sevdim. Ama düşünmärdim bu işlär, ani bän işleyecäm, çalışacam. Ama te hep, nicä deerlär, nereyi o topçaaz gider, gider, ama geler erinä herkez. Hepsi bulêr kendi erini, naşey ona yakın. Bän annadım, ani bana, bän çalışêrsam, kazanêrsam da başka işlän, bana getirmäsin muzıka bir dä bişeycik, hep bana deyni o olacek bütün yaşamak. Senin canında yaşayacek. Da, canımda herkez olacek. Hem dä garmoniya da büün dä. Garmoniya büündän büün, anda bir duuma günüm, dostum, bir şey. Yok razniţa, ne olsa, gün angısına dostlarım için çaarêrlar. Ha, gel, al garmoniya da. Deerim, sän garmoniya mı isteersin, sän beni mi isteersin görmää? Seni dä ama garmoniya. Ölä, ani şansora yok nicä ayırmaa. Ölä, da. Sergey Uzun garmoniyasız, muzıkasız. Kimärsä canım acı, kimärsä olêr işä alamêêrım, ölä birkaç gün alamêêrım instrumenti elimä dä. Gelim gecä alayım instrumenti elimä, ani, neysä, ani, o kadar sevgi hem saygı. Yok, açan yalnız evdä, kimseyi dolaştırmayım, alayım instrumenti, çalayım. Şindi var çok reesttä çıktı bu возможностьlar TikTokta. TikTok var bizdä. Bän orayı gireyim, orada var podpisçiklär. Da orada yazêrlar, bän attım, te büün çalacam studiyada bir Ateş hava, koydum adını Ateş hava. Topladım onu Balkan havalarından, bulgar, tatar, krımskiy tatarlardan, bizim muzıkadan da bizim havezi koydum, gagauz havezini koydum orayı. Da oldu bir ii hava. Bence bana deyni hepsi islää. Ama attım açan TikToka, orada oldu, bilmeerim, 300 bin prosmotr orada. Da orada çok oldu, çok yazdılar, çok sevdilär o havayı. Bän bilmeerim, türkülär hepsi yakın bana, ama bunu çok sevdi başka erdän. Greţiya, Bolgariya, Rumıniya, krımskiy tatarlar çok sevdilär, yazêrlar çok. Da ondan sora bir bakayım, girdim TikToka, koyayım orada o прямой эфир. Da bän hem dä repetiţiya, hem dä insannara yapayım şennik. Herkezi kendi motivlerini duyêr, sän dä onnarı ölä meraklandırêrsın. Tamamen topladım o parçaları, ani hepsi многонациональный orada oldu. Büün dä geldin bizä dostunnan. Dostumnan geldim. Bizä bir gözäl hava başlayacan bizim seyircilerimizlän. Bu küçücük geziy benimnän hererdä. Çok ii. Kaç yıllık o? Bu çok yıllık. Bän onu aldım, düzdüm dä, o eski. A bän onu düzdürdüm, yaptım eresincä eni. Da zuklar çıkêrlar islää, hem dä ilin. O zaman buyur. Ne çalayım sizä? Ne isteersin, ne cana yakın? Bän büün sizä prezentovat edecäm bir türkü. Biz onuştan da teklif ettik seni bizä. Vakıdımız var. Türküyü bän yazdım genä, her kerä bän seveyim dostlarımı. Herkez dostlarım benim bu yaşamakta, benim iilik çok gördüm dostlarımdan. O için dä bän bir boy yapêr bir türkü dostlara, sora atêr öteyä dooru. A bän, tabii, benim nestä repertuarımda koydum ikinci türkü dostlar için. Bän sayêrım, ani çok deyni için, tabii, benim üreem yatêr ölä. Bän kimärsä alayım da, aklıma geler türlü laflar. Da te bän lafları da çekettirdim kendim. Sora bana yardım etti Petya Kurdimov Çadırdan. O işleer başka erdä, vraç, ama pek sever gagauz dilini, Pridnestrovye regionunda yaşêêr. Da deer, bän sana yardım edecäm onu ilerletmää. Da te o bana tamannadı lafları. Muzıkayı bän düşündüm. Aranjirovkayı bana yardım etti benim kardaşım Sergey Tumba. Saa ol, abiciim, çok saa ol. Dayandın bana, bän onu zeetleyim, bän taa etişmeyincesinä, naş bän seveyim, o, bän brakmayım raata kimseyi. O için dä nestä, bän isteerim sizä göstermää, gösterecäm te o türküyü, nicä bän duudu. Nicä başlandı, ölä mi? Sora da isteyecez onu, nicä oldu. Hadi bakalım, buyur. Vakıt nicä su akêr, dostlarıma bän sevinim, aklıma geler gençliim, dadarsêr benim içim. Gecelärlän buluşardık, ta sabaalän dalışardık, ne oldu, ne diişildi? Kaybettik o vakıdı. Hadi, dostlarım, sabaayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sabaayı beklämeyelim, vakıdı geri çevirelim. Hadi, dostlarım, sabaayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Bu sizin versiyanız, ölä mi? Bu benim versiyam. Bän ölä düşündüm. Nu, sora bän akordeon koşmadım o havada. Bän düşündüm, ani saksofon taa gözäl olacek. Nu, bän seveyim saksofon. O zaman nasıl oldu, bakalım? Ha, bakalım. Hadi bakalım, teklif ederim bizim sţenamıza. Vakıt nicä su akêr, dostlarıma bän sevinim, aklıma geler gençliim, dadarsêr benim içim. Gecelärlän oturardık, ta sabaalän dalışardık, ne oldu, ne diişildi, kaybettik o vakıdı. Hadi, dostlarım, sabaayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Getirerim aklıma, çalışardık biz kırda, yoktu küsü hem kavga, tutunardık birliktä. Güzün oraklar keskin, kırlarda toplu ekin, avşamnarlan donanık kızları biz oynattık. Hadin, dostlarım, sabayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Hadin, dostlarım, sabayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Yortusuz biz buluşardık, uşak gibi sevinärdik. Buyurun, dostlar, evimä, kapularım açık sizä. Oturalım göz-gözä, sarmaşalım bir-birä. Allah bizi korusun, beladan uzak tutsun. Hadin, dostlarım, sabayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Hadin, dostlarım, sabayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Hadin, dostlarım, sabayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Hadin, dostlarım, sabayı beklämeyelim, büün biz barabar toplanalım. Gelin, dostlarım, sofrayı donadalım, vakıdı geri çevirelim. Buyurun, dostlarım. Gözäl oldu, Sergey, kutlêêrım seni. Saa olun. Taa bir türkü senin kopilkanda, bizdä dä Gagauziyada, bizim dä ekrannarda, efirdä, radio efirlerindä ötecek hem öter. Taa da bir türküylän geldin bizä. O türkü prezentaţiya oldu, onu bän yaptım onu internettä. Verdim radioya, bir iki radio sesleyicilär, gagauzlar sesledilär o türküyü, "Alma topraa da işlemää". Büün dä GRT-da ötecek. A GRT-da bän sizä gelmedim o türküylän. O için dä isteyim büün onu açmaa sizä, onun erleri, neredä olacek interesno seslemää. Alma topraa da işlemää, o bir laf, bir iş, alma topraa. Ama bizdä küüdä o laf çok komik laf oldu. Ölä mi? Aha, illerdän, kaç, 20 yıl geeri, kaç, 25. Açan taa liderlär işlämärdi topraklan. Toprak insan alırdı, kim alırdı, kim almardı da bizdä vardı insannar, istärdilär almaa topraa da işlemää. A kimsä deerdi, diil, olurdu, toplanmışlar bir сход граждан, da var benim bir komuşum. Da deer, a o biraz neysä, neçin oldu bu prikol, bän deerim adam için bişey. Ama oldu ölä, deyni için o diil pek şeremet. Adam işincä neysä, ama o urup erä Yapacam. Yapacam, almaa topraa da işlemää. Almaa topraa da işlemää. Da, gagauzlar, elbetki, sert. Da, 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 bunu fiksirovat etmişlär da, sora ondan sora gülürdülär, ani işte, bak adam, almaa topraa da işlemää da, ondan sora gitti bu laf. Almaa topraa da işlemää. Ama işlemiş mi, işlememiş mi? Laflan sade. Denedi, denedi. Denedi, ama ötesini lääzım ona sormaa. Ama ölä. A bän onunnan buluştum. Da o bana dedi, bän dedim, ya sülä oldu mu? O deer, oldu deer. Bölä o iş oldu. Deerim, ama nicä deerim, kefilcä neydin olsa nicä? Deer, vardı birazcık. Ama laf var. Laf var. Oldu. Bizim küüdä o laf taa büünkü dä gündä insan onu alêr, almaa topraa da işlemää. O ölä, ani almaa da işlemää, ama almaa da işlememää. Ölä çıkêr. Türkü şaka mı oldu ya da Türkü şaka oldu. Da bän yaptım onu o soy. Oldu onun teması bilä. Ani bobam söledi bana, evlen, çocuum, getir gelin. Barlarda etti gezdin, Mersedestän yok fayda. Al topraa da edin hayvan, yok fayda Mersedestän. Sora çocuk deer bobasına, bobam, bän saymêêrım kendimi sendän büük, ama braksan raata beni, bän yapacam naşey bän isteyim. Büün bän dostlarlan dinneneyim, gel sän dä bizim aramıza, hem paalı dostumsun sän benim. Gel burayı. Sora ondan seslemiş o bobasını, hep bizdä ne dä olsa, bitkidä seslerlär bobayı. Harakter gagauzlarda var, ama boba lafı, boba lafı geçer, elbetki. O işi dä bän türküdä, bän bobayı bän sesledim, hayvan pato edindim. Ondan sora da aldı işlii, ama son bitkidä orada var bir sesleyiciniz, ani Sesleyecez. İşlemiş, işlemiş dä sora oturmuş da demiş, ani bän istämeerim işlemää. Zor. Bän istämeerim işlemää. Hayvancılıklan hem topraklan zor. Da isteerim olmaa zengin, altın olsun hem ekin, da olsun bendä çırak, aullar olacek kırnak. Hayvannar dolu aul, haylazlıktan düveyim daul. Da dum dobaya da vurêr da. Ölä. Nu, biz bu biraz da şaka koyduk bu türküyä, ama bizdä gagauzlar hepsi sert işä, hepsi işleerlär. Lafa da usta hepsi. Kim yazdı lafları? Laflar genä bän iki kuplet bän yazdım. Bitkisindä yazdı genä Pötr Kurudimov, vraç. Genä yardımcı oldu bana. Öncä yazardı bana Födor İvanıç, ama Marinoglu. Marinoglu, şindi o işlämeer, pensiyada, gider kızlarına, pek evdä buluşmêêrız pek dä. Ötää dooru gittim bän dä denemää kendim bu uurda laf yazmaa. İslää, ama ondan... Uurum taa aşaada, ama muzıkaylan barabar düzeyim bän işi. Ama onunnan dost olarak baalanmêêrsın mı? O da ölä anılmış bir yazıcı olarak, o da var nasıl doorusun, bir redakţiya yapsın, bir şey. Da, bän ona gösterdim, alma topraa da gösterdim. Pripevi deer pek islää. Ama laflarda o da deer var deer biraz, deer, ucuzçana deer laflar. Deerim, ama muzıka, deerim, insana yakın. Deerim, muzıka düzdü. Muzıka düzdü deer. Gözäl. O zaman teklif ederim bu türküylän tanışalım. Seni dä teklif ederim sţenamıza, hem dä siiredicilär tanışsınnar eni türküylän. Alma topraa da işlemää. Da işlemää. Hadi bakalım. Bobam söledi bana: evlen, çocuum, getir gelin. Barlarda etti gezdin, paranı hep harcadın. Al topraa, edin hayvan, yok fayda Mersedestan. İlim, para yok dünnedä, üşenmä, korkma, terlemä. Alma topraa da işlemää. Alma topraa, alma topraa, alma topraa da işlemää. Alma topraa, alma topraa. Bobacıım benim paalı, yaşamak ölä tatlı, kurma istämeerim kendimi. İstämeerim işlemää, isteerim bişey yapmamaa. Da olmaa isteerim zengin, altın olsun henekin. Da olsun bendä çırak, aullar olacek kırnak, hayvannar dolu aul, haylazlıktan düün daul. Dum! Hadi! Hop! Hey! Alma topraa da işlemää. Alma topraa. Alma topraa. Hadi! Alma topraa. Hey! Alma topraa da işlemää. Alma topraa. Alma topraa. Hadi! Alma topraa. Alma topraa da işlemää. Alma topraa. Alma topraa. Hadi! Alma topraa. Bu da türkü gözäl oldu, Sergey. Saa ol. Saa olsun herkez, kim sana yardımcı oldu. Hem dä bu keyfi, bu havezi yazmaa neredän sän toplêêrsın, nasıl sän toplêêrsın? Sendä ölä büük hem açık can, sanki çok-çok taa ideya sendä var. Var, var. A o saat lääzım tutmaa o momenti, o havezi, açan geler. Bendä şindi, şükür Allaha, yaptım yakın evdä, geç vakıtı çalamaycan. Orada kvartirada komşular. Onuştan gelersin Avdarmaya? Ne, bän yaptım studiya kendimä orada. Da bän oraya açan gideyim, kimärsä ölä işlär geler kafama, ani bän te orası bana getirer çok fayda. Ölä soracam o zaman, studiya mı, sţena mı taa yakın? No, onnarda ikisindä dä başka, başka faydalar. Biz studiyaya girmeyecez, sţenaya çıkmayacez. Studiyada biz hazırlêêrız kendimizi, sţenaya da çıkêrız, göstereriz kendimizi. O işin dä, onnar ikisi dä islää. Sade bir studiyada oturmaa, kendinä mi çalacan, kimä? Lääzım insana göstermää. Burada yaptın işini, orada da gösterdin. Onca bir çıkarêrsın bir dünneyä, üzä, acaba olêr bir выставка. Naşey bir insan evdä üürener, çıkarêr выставкaya, gösterer. Naşey, bu benim işim. Ölä dä studiya, biz orada üüreneriz, sţenada göstereriz. Studiya gerçektän ölä meraklı bir er, neredä duuêr ideyalar, neredä gerçeklendirerlär onnar, neredä açılêr kendi fikirlerin. Çünkü kalêrsın ölä yalnız-yalnıza da ne geler aklına, hemen koyarsın notalara, hemen yazarsın. Studiya lääzım olsun kapalı, ses olmasın bişey, kimseyä diil lääzım dolaştırasın. Ondan orada girdikän, orada sän raatsın. Telefonu kapadêrsın. Da o da diil, studiya bizdä insan sınaşık, nicä işitmää, geldin oraya zapis yapmaa. Orada diil pak zapis. Orada sän oturêrsın da düşünersin. Bir boy bir çıkêr daa içindän, yanında sän düşünersin muzıka. A bu bän oraya gireyim. Bendä orada geler bu türlü, türlü melodiyalar kafama. Düşüneyim, nasıl buradan sora oturayım, bişey yapmayım. Sora da alayım akordeon, çalayım. Laf düşüneyim orada. Sora da açan bişey yapayım, orada var hepsi возможность, bän hızlı yazayım onnarı orada, ani unutmamaa, ertesi gün gelecäm. Ani olsun bendä nasıl bir material hazır. O işin dä te bu фиксировать etmää сразу lääzım hepsini. Taa ölä bän aklıma geldi, hızlı telefona yazayım. A şindi burada var возможность, yazayım orada, erindä, programada. Gözäl fikir geler, hemen bir erdä. Ertesi gün var, unudasın, naşey iymişin, ama naşey çalmışın. Elbetki. O zaman isteerim tanışalım eni kompoziţiyalan, nesoy olacek. Ha, bän yaptım bir, hep şakadan. Bendä vardı, biz uşaklan, Leraylan, benim kızımnan çalardık bir hava, var bizdä o kemençeylän, bendä akordeon. Ondan sora bän onu çekettim, ani uşak onu sevdi, o işte çaldı onu ekzamendä, çaldı onu. Da bän dä onu çekettim ilerletmää, koymaa taa parçalar, göstereyim Lera. O deer: «Папа, у меня много другого, ты что меня грузишь?» Deerim: «Lera, смотри, bak, burada ne taa parçalar bän buldum da. Buradan bir kendim düşündüm bir parça». Da o da gitti, o zaman yoktu, gitti dinnenmää. Da o zaman bän yaptım türküyü, te kışın yaptım türküyü. Da attım internetä uje onsuz. Deerim, ha, gelecek, sevecek o. Attım internetä da, te bän ne kadar instrumentalnıy hava çaldım şindiyä kadar. Çok var, ama bu gitti hem alêr оборот, podpisçiklär yazêrlar bana, neredän, ya bu, yazêrlar, bu komentariylär çok yazêrlar. Deerim, insan sevdi onu pek. Orada 300-400 bin prosmotr orada oldu. Benim уровнем instrumentalkada bu fırladı en ileri. Sevdilär çoyu, deyni için dä, krımskiy tatarlar, türklär dä, Greţiya, sora Bulgariya, rumunnar çok yazdırdılar. Kimä yakın bu melodiyalar. Bän her erdän birär parça koydum orayı. Da birisi deer, bu bizim hava, birisi, bu bizim hava, bu bizim. Bän deerim, burada gagauz ürää. Herkezinä ölä hatır güttün, sevgi, da hepsi, ölä demää, türk dünnesini bir türküyä, bir havaya toplamışsın. Sordular, nicä adı bu havayı, neredä bulmaa? Deerim, nicä bän söleyim, ateş hava deerim. Ateş havası. Ateş havası. Ölä dä kaldı. O zaman teklif ederim ateş havasını seslemää, biz dä tanışalım onunnan. Programamızı ilerlederiz. Sergey, birazcık taa ileri söledin, ani Lera, sizin kızınız, o da sizä yardımcı da olêr, siz dä ona, siz ona örneksiniz, onu üürettiniz. O da muzıka uurunda çalışêr. O da şansora büüdü. Kaç yaşında? 19 yaşında oldu bir-iki gün geeri. 19. Kutlêêrım sizi. Saa olun. Yaptık duuma gününü. Bän isteyim nicä bän, deerim, всё, nicä isteersin, ölä dä yapacam. Gerçektän sizä boba olarak mayıl olêrım, çünkü görerim, ani sizin kızınız sizä dost da, kız da, üürenici dä. Dooru söledin, işte, dost. Biz уже dost ondan olêrız. Zerä onnar büüdülär, onnara sölemää, onnar seslemää benimnän. Ona dostçasına, hem islää. O kadar büük sevgi, boba hem kız, nasıl ölä deyim, ani elbetki var. Ama sizdä bu çok-çok belli olêr. Çünkü annêêrım, ani kolegalar da oldunuz, ani bir erdä çalışêrsınız, bir erdä hep bir barabar. Nasıl bu baalantı ölä sıkı hem ölä gözäl terbiye etmäk kıza? Kızım da bizdä, onda o bir ileri küçüktü, o çalardı, bän Tutêrız aklımızda, o küçücük gelärdi bizä seninnän birliktä. Bilersiniz, uşaa, biz geldik buraya, geldik kaç kerä. Ondan da sorêrım, ondan da görersiniz nasıl. Bana, ne bu uşak? Bän dä bunu dedim, Lera benim büüdü burada, bizim, hatta orada воспитываться oldu, üürendi, ama burada hepsi biler onu. Uşak, o şindi üçüncü kursta üürener kolledžtä. İki специальность, kemençä hem dä vokal. Kemençedä çalêr, işleer, çeketti işlemää orkestrada, Viarika işleer orada, kemençedä çalêr. Hem dä orada iki orkestr, Pridnestrovye regionda, Tiraspolda. İki orkestr. Viarikada işleer kemençä, Vatrada solistka, çalêr vokal. Da ona uydu, burada çalêr ölä, hem dä iki специальностьta üürener. Üürener эстрадно-джазовый, но народный da çalêr. İlerledi vokallan çok. Bän deerim, Lera, biraz brak o vokalı, kemençeyi da, kemençä kalêr geeri. Yapêr işi, ama yapêr naşı lääzım üürenmää programasını. Ama vokal sever herşey, herkez çalêr. O için dä öteyä dooru üürenecez, Allah versin saalık, Kişinövda, kemençedä. Vokal deerim, sän уже bilersin. Sän orada neylär yapêrsın, eter o kadar. Naşta üürenecän. Öteyä dooru kemençeylän düşüner. Seslersä dä gidecez ölä. Sesleer. Da. Görersin, sesleer, hem dä şindi bir laf sölediniz. Demediniz, ani üürenecek, ama dediniz, ani üürenecez. Ani siz dä herzaman onunnan, her moment onunnan barabarsınız. Bän söledim bölä. Bän duymadım, nicä söledim. Bän duydum. Deyni onun herbir ekzameni, herbir vıstupleniyası bän bileyim. O geldi, sesleyecek. Ani bän herkez varkan vakıdım gideyim bän orada. Deerim, Lera, burada kimsey gelmemiş. Ana, kimsey, anası, bobası yok. Bän burada yalnız. İi, yok bişey sän, deerim, bän seveyim seslemää. Da helal sizä, boba olarak. Bilmeerim, bän demeyecäm, ama helal, hepsi kendi ana uşaanı sever, bän düşünerim bölä. Ama onnarlan bulmaa te bu bir dili, 14 yaşından sora. Orada lääzım biraz becermää. Zerä orada hızlı var onnarlan bozuşmaa. O için dä orada var, ani baaracan, taa sän düşün başka taraftan almaa onu, ani annatmaa, sölemää, sora da demää, hadi bir-iki gündän görecän kendin. Da sora görer hep ka. Etişer ona, ani sän bana söledin te ozaman bunu, islää sän bir dooruttun. Söleerlär dooru. Bu büük ölä başış analara, bobalara, açan uşaklar biraz büüyerlär da sora söleerlär: saa ol, boba, şükür, boba, ani bölä beni terbiye ettin, ani yardımcı oldun, ani siz dä ona bu muzıka yolunu açtınız, küçüktän onu üürettiniz, terbiye ettiniz. O da sizinnän birliktä şindi çalışêr. Çalêr, yaptı şindi türkü kendisinä eni. Moldovan dilindä, o sever çok moldovan dilini. Deer, baba, bän beenerim, işte, beenerim gagauzskiy, çalêrım bän, işte, ama Moldova taa büük. Bän isteerim orayı çıkmaa. Молодец, yap, deerim, nasıl isteersin. Nicä isteersin, nicä üreen verer, ölä dä yap. Da yaptı, bän orayı hiç karışmadım. Te bu türküsünä nasıl yaptı, hiç. Bän orayı bir saat sesledim, onu da dedim, islää, gözäl, gözäl, gözäl. Saat orada качество записи söledim, neredä nasıl taa pek, neredä taa yavaş, neredä taa качество, te bu işlär. Чисто ölä, ani te bu erlerä karıştım, başka erlerä bişey karıştım. Kendisi buldu, neredä yazmaa, kim yardımcı, bir er karışmadım. Da sesledim, Belli, ani benim orada işim yok hiç, deyni, benim başka tematikam. Tezdä sesleyeceniz, ama o çeketti parçacıklar koymaa internettä. Gördük. Tezdä bän dedim, gelsin burayı, o isteer gelmää burada, göstermää burada. Büük havezlän, Lera, bekleer seni, gel bizä. O taa oyuncu da bizdä. O çeketti, o gitti festivallerä по танцам, bu tanetsla, bu современный tanetsla, hip-hop. Taa orada var türlü metodlar, танцы разные. Lerayı bekleeriz büük havezlän. Da, уже oynêêr, deerim islää, bän sizdä verämärdim onu sportlan, gerilsin biraz. Burada islää, deerim, yap işini, oyna orada da. Sţenaya çıktıkana, elbetki, hem çalmaa, hem oynamaa. Şindi sţenada oynêêr da, onda var ölä parçacıklar koymuş, siz gördünüz. Gördük, gözäl. Yapêr, gözäl. Bak şindi, hem muzıka, hem vokal, hem dä oyuncu. Sţenaya çıkınca hazır artist. Da, şou, var yapacek şou. Elbetki. Boba gördüykän o kadar talantlı uşaanı sţenada, ne duyêrsınız, ne duygular içinizdän geçer? Nicä deerlär, en büük bu sevinmelik, açan uşak geçer profesionalizmdän roditellän, anasını, bobasını. O anaya, bobaya o alem en büük iş. Açan taa bobası speţialist bu iştä, ama uşak olêr taa büük. Bu büük nesä sevinmelik. En büük sevinmelik, ölä dua ederim da. Onda var büük, büük, ama kendi vkusu var. Bän ona karışmêêrım. Dua ederim, her, o iştä bizdä duetlar yok. Hep bir sizä hatır gütsün, hep bir şükür etsin sizi. Ani herzaman yanındaysınız, herzaman yardımcı olêrsınız, hem dä doorudêrsınız uşaa gözäl bu incä zanaata. Allah versin saalık ona, bizä. Da ileri dooru da doorudacez, annadacez, yardım edecez. Sade bana anam. Bän söleyim, o bana yok neylän yardım etsin, ama iki-üç laflan o bana büük nesä verer. Bu büük kuvet. Büük kuvet verer. Sän dä pek az nesä söleyin, angısı dooru diil. O verer bana ürek, ani bän yapacam. Te o kadar. O pek büük iş. Var nasıl bir-iki laf ananıza söläyäsiniz? Ha? Var nasıl söläyäsiniz bir-iki laf ananıza, bobanıza? Benim anam şindi beni bekleer evdä. Kuzuyu kesmişlär. Gözäl. Bekleerlär beni. Saa ol, anam, saa ol, bobam, ani benim anam durdu benim yanımda, uşak 4 yaşından, ölä oldu, ani biz ayırıldık, uşak da benimnän kaldı. Benim anam durdu, bobaylan çekişti. Boba, gel, ver o uşaa, biz bakacez, sän git bak işinä, deerim, bän uşaa vermeyim, mamu gelsin burayı. Da tamam, gider ötää, bän gezdi, te 10 yıl, 12, 13 yıl gezdi, te ölä bendä durdu. O bakmadı, naş boba baaracek, nasıl dayandı. Benim anam bütün yaşamak dayandı. Mamu, saa ol sana. Çok saa olasın, isteerim yaşayasın. Te ona bu yıl olêr onnarda, öbür yıl olacek, 50 yıl nicä yaşêêrlar bobaylan. Saa ol. Ne olsa zor, ne olsa benim bobada var biraz harakter ölä sert. Gagauzluk, gagauz. Da. Ama şindi bän bakêrım, boba, sän şindi kalaydın evlenmää, sän evlenmeyeceydin. Yumuşadı. Şindi insan arêêrlar, olsun normal, herbir taraftan sevsin, çiçek getirsin. A yoktur, mam deer, yoktur çiçek bana, gel deer. Ölä mi? Ama dayandı. Nicä deerlär, dayandı, te 50 yıl yaşadılar. Saa olsunnar, çok, mamu, saa ol sana, ani sän bana verdin, dooruttun yolu yaşamamda. Şindi hep yardım edersin, iki-üç laf bana eter sendän. Saa-saalık da olasın bizimnän barabar taa çok yıllar. Gözäl laflar, altın laflar ooldan anaya-bobaya. Sergey, diil çoktan seni ödülledilär, Şanlı Gagauziya kultura izmetçisi sana oldu, verildi ödül. Kutlêêrım seni. Saa olun. Bu duygular bendä, herbir artistte, annêêrsınız mı, var bu стремление, neysä etişmää, ani onu işitsinnär, onu görsünnär, ona versinnär bir dä bu звание, nicä deerlär. Herbir artistte bu var, bu umut ileri dooru. Ama te ölä hepsindä uymêêr. Ama te islää, işte, beni, bän, şindi bän onu pek beklämärdim dä, bilecäm, bän burada yaşamêêrım. Burada var çok islää artistlär Gagauziyada, angılar çalışêrlar herbir prazdniktä, burada herbir yortuda. Bän buraya gelämeerim her kerä. Ama... Ama, keserim lafını, ama açan da gelersin kucak dolusu eni kompoziţiyalarlan, büük şenniklän, koloritlän. Saa-saalık olsun, gelecäm dä, hem dä bu iştän sora da, ani siz beni saydınız, bizim dä kultura başı Marina Semönovna, bizim devlettän İlya Semönoviç saydılar da verdilär bana bu diplomu. Ani umut, verdim umut ileri dooru da, ani diil lääzım bunda durgunmaa. Lääzım, ama bendä, benim için, bundan sora beni taa pek canım çeker işlemää. Bravo. Halis bilä. Deyni bän, beni gördülär, beni işittilär, beni sevdilär. Bän ölä kişiyim, ani biraz sevdilär, diil açan kendim. Bän наоборот, ani göstermää, ani bän, boşuna olmadı bu iş. O işin dä, te dostlarlan buluştuk. Deer, bu diil bitkisi, bu çeketmesi. Ko ölä olsun. O işin dä saa olun, ani te siz dä saa olun, gerisi eni türkü, diil lääzım gitmää andası, lääzım vakıt, finans yazmaa, hem te burada geldin, var nicä göstermää. Ötää dooru даже yoksa возможность, burada var nicä gösteräsin türkülär. Neredä biz yaşêêrız, orada yok bu возможностьlar. Saa olun, te siz burada yapêrsınız bu işleri. Çok genç artistlär görerim, bän siiredeyim, gelerlär burada, göstererlär, pek islää, pek islää. Dedik ki, Lera buradan başladı, burada büüdü, burada onu gördük. Çok islää, te burada var bilä programada, gelerlär uşaklar, burada göstererlär, burada havezlenerlär ileri dooru. Biz dä havezleneriz eni türkülärlän, eni yaratmalarlan, isteerim plannarınızlan da paylaşasınız. Var mı ideyalarınız taa, dediniz, ani sizä bu ödül ölä taa da çok kuvet verdi, kanatlandırdı sizi. Bendä saa-saalık olsun, bän ötää dooru, bendä var pek çok ideya. Bendä тем более var şindi возможность, anda oturmaa, yapmaa. Ama sat lääzım çalışmaa. Çalışmaa, te deyim, lääzım, te bilä, ani te burayı var neredän gelmää, o işini dä yapacez. Eni türkülär, eni havezlär, var, var уже. Biz, bän o işini isteerim. Biz tezdä gelecez sizä, benim dostumnan, Evgeniy Avramov. O bu yıl Евровидениедä çaldı Фолклогетти. Çıktı orada, oldu, bilmäm kaçıncı er aldı orada. Nu, çıkamadı finala, ama yaptı çok gözäl işi. Orada bir parça проигрыш benim. Bän, o bana dedi, yap, var can bazda. Bän o проигрыш yaptım bizimcä, gagauzçasına. Orada milyonnarlan просмотр onda orada TikTok, Instagram, orada pek o türküylän o kalktı. O gezi dünneyi, Evropa, Rusiya o türküylän. Da biz ondan yaptıydık bir türkü, Meclär. Meclär, moldovanca klaka. Da yaptık barabar ondan bir, açan oldu bu konkurs eni türkü. Biz ondan çaldık, ama türkü o zaman taa diildi hazır. Biz onu hazırladık şindi. Oldu ii türkü. O türküylän bir başka taa işlärlän gelecez burayı. O çok энергичный, islää dostum, diil mi? Biz ondan çalêrız şindi. Taa bu avşam gecä biz disk klip çıkarmaa. Nu, ona bän yardımcı olayım ona. Sora o bana olacek yardımcı. Gözäl dostluk, deersiniz, o neredän o? O hep Приднестровье regionundan, Tiraspoldan. Kendisi oradan. Evgeniy Avramov, Evgeniy Avramov kendi koydu kendisinä ad Super Moldovan. Super Moldovan. Olsun. Sade hepsi plannarınız aslaya çıksınnar, hepsicii olsun işlär başarılı, Allah da yardımcı olsun sizä. Saa olun. Dooru sölediniz. Allah yardımcı, saalık olsun, ondan sora havez dä olacek. Bizdä dä var havez taa bir muzıka kompoziţiyasını seslemää. Var bendä, bişey hazırlamadım taa. Hazırlamadınız mı? Nasıl? Çalayım bir kadınca. Bir kadınca olsun. Ha, bir kadınca çalayım. GRT kanalında. Bir kadınca. Serj Uzundan. Da başka kerä demeyäsiniz, ani biz başka ayırı erdä yaşêêrız, ama burada Gagauziyada siz, elbetki, bizim insansınız. Hadi, gagauzlar! Var çalmaa çok. Bravo. Saygılı seyircilär, te bölä gözäl gagauz kadıncası öttü studiyamızda. Sergey, muzıka avası aylenizdä, evinizdä herzaman ötsün, bütün dünnedä ötsün muzıka, sevgi, sevinmelik, usluluk olsun. Bendä evdä var bir popugay. O çalêr uglama. İsteerseniz, gelin bana TikToka, bulun beni TikToka. Подписываться olun, bän orada koyayım, kim herzaman çalêr uglama orada. Sergey Uzun, şanlı Gagauziya kultura zanaatçısı bizimnän birliktä. Saa ol, Sergey. Saa olun, çaardınız beni burayı. Bän gösterdim benim eni türkümü. Gösterdim taa türkü, ani öncä yazdıydım, yoktu video ona, taa yaptım sizdä. Buluştum sizinnän, çoktan buluşmadık. Te Svetlanaylan da buluştuk, yayıncı onunnan da bir efir. Bekleriz. Da, hem dä zamanıylan buluşacam. Saa olun. Selämnär. Saa olasınız. Saalıcaklan. Bizim Gagauziyada isteerim dua etmää, ani te bölä şindi yavaş-yavaş ilerleer, bän göreyim. İlerleer, hep biraz taa başka türlü, bilmeerim. Ne, buna, nedän bu, ama belli, ani bizdä Gagauziyada insan biraz diriliy, taa islää, vakıtlar ne kadar ilerledi. O için dä isteerim ilki saalık olsun, bizim devletlär dä annaşmak olsun, cenklär olmasın, mir olsun. Ötää dooru da ilerleyecez, ötää dooru saalık. Biz dä muzıkalan yapacez çok gözäl havezlär hem dä настроение. Ko ölä dä olsun. Saa ol, Sergey. Saa ol. Saa ol. Saygılı seyircilär, programa Eni gün yaklaştı kendi sonuna, deerim sizä kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.